Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Kembali kita bertemu dalam PJJ kita minggu ini dengan pembacaan kita yang terambil dari Epesus 2 ayat 8 sampai 10. Alu tema ngerencanaken ras ndahiken. Sope langa sibegiken kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa si melias si mada kegeluhen kami, bujur Tuhan. Wari enda ibengketi kami Kam mulihi PJJ kami. Alu pengarapen kata Dibata enda tuhu-tuhu reh bahansa pe reh bagesna pengangkan kami ras penandai kami kerna Tuhan. Raduken pe kata Dibata si ialoken kami, si ibahas kami i tengah-tengah jabu kami, banci pe erbuah i tengah-tengah geluh kami sekalak-sekalak. E maka ngerana Kam Tuhan, sebab kami anak-anakNdu, enggo sikap guna ngaloken kataNdu. I bas gelar Tuhan kami ertoto. Amin. Epesus 2 ayat 8 seh ayat 10 nina bagenda kata Tuhan, "Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulin pendahinenndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken." Seh jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina i ja pe kita ringan, tetap setia i bas ngerembakken dirinta ras Tuhan, alu pengarapen kata Dibata jadi gegeh i bas kita ndalani kegeluhenta, terkhusus i tengah-tengah pandemi paksa genduari enda. Kekelengen Tuhan, la gejap makana sieteh 79 tahun GBKP enggo njayo. Janah adi sidah kita pe uga perkembangan GBKP sebelang-belang doni enda luar biasa. Seturut dengan juga semakin banyak ibangun gedung-gedung gereja dengan megahnya, dengan luar biasa. Dan itu terlihat i bas erbage-bage ingan i wilayah pelayanan GBKP sepaksa genduari enda. Tentu kai enda erbahansa, pasti lit sada palas si nteguh i bas kalak Karo Kristen, si tuhu-tuhu pe jadi gegeh i bas nerusken muat bagin i bas nehken Berita Si Meriah. Enda me si itekanken Rasul Paulus i bas pengogenta paksa genduari enda. I ja Rasul Paulus ngajuk gelahna perpulungen e tetap ndalanken sura-sura Dibata i tengah-tengah kegeluhenna, erpalasken kiniteken. Kegeluhen si dem i bas kiniersadan hanya mampu kita ciptakan ketika kita merasa diri kita itu sama dengan orang-orang yang ada di sekitar kita. La lit perasaan si ganjang teruken, perasaan sama, tidak ada yang membedakan. Dan itu yang ditekankan oleh Rasul Paulus, bahwa semua orang-orang yang terpilih, Dibata si milihsa. Dibata si milih bangsana, si ngalemi bangsana, ras si mbebasken bangsana i bas dosa nari. E kerina ilakoken Dibata erkelang-kelangken AnakNa Yesus Kristus. Jadi, baik itu keterpilihan, baik itu pengampunan, baik itu pembebasan, semua diberikan Tuhan tanpa terkecuali. La pernah ibeda-bedaken Dibata kita, tapi semua di hadapan Tuhan itu sama, seri kerinana. Dan dalam penggejapen, kita e seri nge makana banci kita nggeluh i bas sada persadan. E makana pengarapen Rasul Paulus i jenda lanai lit pembedaan Jahudi ras non-Jahudi, yang sunat dan yang tidak sunat. Tapi semua itu sama, kerina endatken pengalemi dosa, keselamaten i bas Tuhan nari. Tetapi yang harus dilakukan adalah bagaimana orang-orang yang merasa dirinya sudah terpilih, orang-orang yang merasa dirinya sudah diampuni, orang-orang yang merasa dirinya sudah diselamatkan itu ndalani kegeluhenna i bas palas kiniteken e. keselamaten si ibereken Dibata, pengampunan si enggo ibereken Dibata, keterpilihan yang sudah diberikan Tuhan. E jadi palas i bas ndalani hubungen si dem i bas kiniersadan. Ersada bukan berarti harus sama, tetapi bagaimana orang yang hidup dalam sebuah persekutuan itu memiliki pijakan yang sama, sehingga tidak ada yang merasa tinggi dan tidak ada yang merasa rendah, tetapi semua merasa dirinya sama. Em si itekanken oleh Rasul Paulus i bas pengogenta wari enda. E makana jelas kal nge ikataken Rasul Paulus bagaimana jemaat-jemaat di Epesus itu harus mengalami perubahan cara hidup dari kematen ku bas kegeluhen. Dari kematen ku bas kegeluhen. Kegeluhen si dem alu kiniersadan. Dan itu yang dikaitkan dengan tema kita hari ini. I bas ngelitken ras merawat, inventaris, raduken pe ngerencanaken ras ndahiken. I bas kita ngelitken inventaris i tengah-tengah gerejanta. Tentu dahin Berita Si Meriah enda ngelitken kerina si lit i bas gerejanta, itu menjadi tugas bersama. Labo banci sada kalak saja, ntah pe dua kalak saja. Tetapi bagaimana kita kembali memahami bahwa itu adalah sebuah gerakan bersama. Sebagai ulih i bas kita nggejapken, kita enda enggo ialemi, kita enda enggo iampuni, enggo iselamatken, enggo ipilih Tuhan. E jadi gegeh man banta bahwa kita pun harus turut ambil bahagian dalam setiap hal yang harus kita lakukan i bas nggeluhken kegeluhenta i bas persadan. Terkhusus i bas ngelitken inventaris gerejanta. E maka lit katakenna makana, tidak ada konsep moral tanpa agama, nina. Tidak ada konsep moral tanpa agama. Contohnya, aku mengasihi karena iman. Jikalau ada orang yang mengasihi tanpa iman, berarti dia mengasihi untuk kepentingan dirinya sendiri. Berarti ketika kita hidup dalam pijaken kiniteken, erbuah i bas kiniulin yang bukan untuk kepentingan pribadi, tetapi untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. E makana, tentu e jadi gegeh man banta, bahwa aminna pe labo seri buatenta, aminna pe labo seri gegehta, tapi semua kita adalah orang-orang yang sudah terpilih, orang-orang yang sudah diampuni, dan orang-orang yang sudah diselamatkan. Dengan kata lain, uga kita muat bagin, sitik ntah pe kitik lah gia, i bas kita ncidahken, uga kita enggo ngaloken pengampunan dan keselamatan yang diberikan oleh Tuhan. Bukan untuk kepentingan diri sendiri, tetapi itu adalah buah i bas kita ndalani kegeluhenta erpalasken kiniteken. Tentu enda pe menjadi poin penting bagi kita. Dan hal yang cukup menarik bahwa GBKP sidah kita dalam proses membangun gereja ntah pe ngelitken kerina si melengkapi inventaris i tengah-tengah gerejanta. Luar biasa. Bahkan adi sidah kita, rata-rata bangunan gereja hargana enggo miliaran kerina. Tentu e ngataken bahwa luar biasa kal nge perjuangen e. Tetapi tidak cukup hanya sampai pada gerakan kebersamaan guna ngelitken. Tetapi kita juga harus mengingat, kita juga harus melalui sebuah tahapan yang lebih tinggi lagi, emkap merawat. Jadi la terjeng saja ngelitken, tapi kita juga harus memberi diri guna nerusken dahin e, ngelitken ras merawat. Enda kal si rusur kurang i bas perdalanen i tengah-tengah gerejanta. Mungkin ada sebuah pemahaman karena ini adalah milik bersama, sehingga kurang kita kesadarenta guna merawat inventaris, tapi merawat barang-barang si lit i bas tengah-tengah gerejanta. Ah, ame enggo lit petugas inventaris, sesi inventaris, enggo lit koster, enggo lit si ertanggung jawab. Sehingga maka temaun kesadarenta guna merawat si enggo lit e kurang denga kal. Ya. Jadi tentu enda ka me si ipekena, si ingetken man banta tole. Adi bage berjuangna kal kita, adi bage berusahana kal kita guna ngelitken kerina si i bas tengah-tengah rumah pertotonta, tentu e ka min jadi sada gelemen man banta, keleng min atenta nandangi kerina si i bas tengah-tengah gerejanta. Baik itu barang sekecil apapun itu, si kitik kal pe i bas tengah-tengah gerejanta, harus keleng atenta. Bali nge bagi kita lit sada barangta meherga, tentu labo siampar-amparken me bagi ya. Labo sitamaken sembarangen, tapi sijagai, sibersihken dan sebagainya. Tentu itu juga yang menjadi pengingat bagi kita. E maka gerakan bersama i bas ncibalken dirinta nggeluh i bas kiniteken. Marilah i bas kita ngelitken e, e pe ka nge arus ibarengi dengan bagaimana kita merawat yang sudah ada. Pengarapenta dengan semua yang kita lakukan dan yang kita kerjakan, itu menjadi bahagian, kita sudah mengambil bahagian dalam pekerjaan yang dirancangkan oleh Tuhan di dalam hidup kita masing-masing. Bukan untuk pujian kepada diri sendiri, tetapi semua yang kita lakukan kemuliaan bagi nama Tuhan. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, keleng ateNdu tetap mereken man kami gegeh, bage pe pengalemi si berekenNdu, Tuhan, jadi palas i bas kami selalu melakukan yang terbaik. Erkiteken igejapken kami keselamatan kami terjadi bukan karena perbuatan kami, tapi karena kasih Tuhan yang besar dalam hidup kami. E maka tek kami, Tuhan, janah erpala-pala kami, Bapa, ncibalken kegeluhen kami, erpalasken kiniteken kami e, alu uga kami nggeluhken kegeluhen kami i bas kinirsadan untuk bersatu hati melalui sebuah gerakan bersama, mengambil bahagian dalam pekerjaan yang sudah Tuhan rancangkan dalam hidup kami. Terkhusus uga kami ngelitken ras merawat inventaris i tengah-tengah gereja Tuhan. Bagaimana kami berjuang dengan usaha dan upaya kami guna ngelitken kerinana, Tuhan. Bage kalah min turah i bas diri kami, kuga ka kami njagai si lit e, segelahna pe arah kami njagai si lit e pe tuhu-tuhu teridah kemuliaan Tuhan. Dibata si mpengasup kami, si mpersingeti kami, kegeluhen kami pe Tuhan tuhu-tuhu menjadi kesempatan bagi kami untuk setia dalam menjalani hidup i bas kiniteken kami. I bas gelar Tuhan kami ertoto. Amin.